Шумбрат ульде, ялгат! Ушодтано минек таргочинь кортамонть. Кортатано эрзякс, эрзянседенть. Мон Болянь Сыресь. Течинь кортамотне, кода свал, песэнзэ, алтазь песэнзэ мы ловносынек А синдевиця раське статьястонть нилеце пельксэнть, сонзэ лемезэ Романовт, Кобыла, Кошкинт. Теде башка кортатано Тикшайкиндэ, Александр Тикшайкин сёрмадыцядонть, кода алтакшнынек. Косто сась истямо мелесь, сонзэ а чачома чизэ, а кулома чизэ. Ютазь таргостонть понгсь сельмень икелев моро, Косо зорят, морыть те моронть Ольга Кузнецова, Татьяна Козлова марто. Косо зорят. Кунсолынь Арсень Тикшайкиндэ, Александр Тикшайкин ломаненть. Мон арсян ламот а содыть, кие те истямось, Александр Тикшайкин. Течис кодамояк питне сонензэ апак путо. А содыть, мезде сон сёрмадсь. Мон арсян те ломанентень путыть питне седе тов. Мон арсян те ломантень, ломанентень стявтыть кеврунго аволь ансяк Сараношсо, Сабанцелесэяк. Мезень кисэ? Кевкстят, кевкстямизь минь. Стака ёвтамскак, кода ламо сон тейсь эрзянь раськенть туртов, эсь тиринь раськенть туртов. Мон арсян те ломанесь, кода меремс, ве сэрьсэ Яков Кулдуркаев марто. Шкатне ульнесть лият. Яков Кулдуркаевень озавтызь 20 иес лагерьс, 20 иеть, 20 иеть Эрьмезь поэманть кисэ. Монь арасть весе киниганзо Александр Сергеевичень. Ули вана истямо вишка кинигине Уроскеть. Нолдась сон 20 комсеце иестэнть. Зярдо те кинигенть нолдавлизь Советэнь Союзонь шкастонть, мон арсян, Тикшайкинэнь максовольть кеменьшка, кеветеешка иеть пекстамо кудос. А 20 комсеце иестэнть арасель истямо цензура, меремс, эзть пеле истя пек. Секс те кинигинесь лиссь. Кинигесь, кинигинесь пек човине, недядо пек човине, ансяк сон пек стака, смустьсэ стака. Тесэ зняроя сёрмадовкст. Паро ломань, алт, кувака чокшнеть, француз, уроскеть, кочкамот, модапотмонь ошсто оргодема, народонь ят, анахей. Колмо неть ёвтнематнень кувалт минь теинек, эрзянь курось Киевсэ, теинек аудиокнига. Сынь улить Инеалтымасонть, муинк те француз ёвтнемась, паро ломань ёвтнемась, уроскеть ёвтнемась. Ловнызь сынст Татьяна Ларина, Дьяков Вячеслав, мон вейкенть ловныя. Зярдояк цензурась а нолдавлизе те книганть нолдамос. Тесэ сон ёвтни, Александр Тикшайкин ёвтни, кода эрясть эрзятне. Ёвты видестэ, апак пеле. Мезе ульнесь революциядонть мейле. Кода ютасть кочкамотне коммунисттнэнь пингстэ вана 30 иетнестэ. Кода ломантне велетнесэ эрясть, кода стака ульнесь туемс велестэнть, паспорт мезть арасельть, эзть максо. Кода вачодо кулость эйкакштне эрзянь омбоце тортингеденть мейле, весе модамасторонь тортингеденть мейле. Теде сон сёрмады. Вешнинь-вешнинь мон Инеалтымаванть лият сёрмадовксонзо. Мезе монь муевсь? Монь муевсь кеменце пингестэ инже, тосо Тумай, эрзянь ломанденть. Кодаяк монь эзь муе Валдо кужо, кавто 20 омбоце пингень ломань. Сынь арасть. Мон энялдан, зярдо киньгак улить истят книгат, Word-с путынк, PDF-с копия тееде, путынк сынст Инеалтымантень, ловнынк тынсь, покш питне, покш питнес неть сёрмадовкстнэ. И вана истямо ломанесь кулось 91 Иетензэ ульнесь. Эрясь сон лелянзо-ялаксонзо марто, ванстась, сон сэреди, ормав, кулось ярмактомо, вадрясто апак ярса. Сы шка, стявттано ледстнема кев, аволь ансяк сонензэ. Ансяк течияк, ялгат, перьканок улить ломанть, конат ламо мезе теить эрзянь тевсэнть. А весе содыть лия эрямо ёндонть Александр Тикшайкинэнь. Александр Тикшайкин ульнесь меельце атянеземсэнть. Сон пек ламо важодсь те атянеземсэнть. Кие а соды, вейксэ кавто тёжа кевейксэце иестэнть атянеземесь важодсь эрьва аламодо эрьва тарго. Те шкастонть минь анокстынек, сёрмадынек койлув, эрзянь кочкавиця куротнень кочкамодо важодемадо койлувонть. Ульнесь стака сонензэ, сонзэ арась телефонозо арасель, ульнесь истямо вишка телефон, конасонть а кучат мезеяк. Секс сонензэ якасть курьерт, кандсть сонензэ документтнэнь, проекттнэнь, неть весе, конат кемекстазельть седе тов атянеземсэнть. Сон витнесь, мейле лия курьер мольсь, саемга неть документтнэнь, кучомга тезэнь инязоронь инязоронть секретариатонтень. Сон пек ламо витнесь тосо, пек ламо витнесь, пек ламо полавтсь, секс сон путызе, пек ламо путсь вана те эрзянь раськень айгеманть тевентень. Вана истямо ломань, Александр Тикшайкин. Муинк инялтемастонть, муинк книганзо конёв лангс путозь, ловнынк. Ули смустесь, ялгат. Иван истямо сэредькс, мейс истят ломантне, минек сайсынек Александр Арапов, пезэ аламодо истямо ульнесь. Эрьмезенть лецякшнынек. Мейс истя? Мейс минь а путтано питне эсь ломантненень? Тень пингстэ минек улить ней вана кирдивийсэнть, нолдынь чумом, арсия, арсинь ловномонзо те вана моронть валтнэнь, конатань морыть Ольга Кузнецова, Татьяна Козлова марто. Косо зорят моронть лемезэ? Косо зорят сиянь валдо ацыть, ды лугасто мекштне пурныть медь, косо цецякс од поранок касы, пиземчирькесь венстявсь теке сэдь. Тумось правты модаёжос комазь лопат, сезевсь ютась пингень кись, састо-састо палы чивалгомакс тетянок-аванок сыречись. Ялгат, муинк Тикшайкинэнь валморонзо, сёрмадовксонзо. Ванстасынек, путынк инеалтымас, сынь эрявить минек течи. Вана течи минек улить ломанть, конататнень, конататнень макснить кортамс эрзякс. Мейсэ минек проблемась течи Мордовиясо, неть вана весе эрзякс, мокшокскак нолдавиця тевтнень. Те кортамось, ломантне а чарькодить, мезде кортамось. Сосо кортамось моли, ну, сёрмадомга ансяк, ёвтамга, те трансляциянть ютавтомга, а мейле чарькодьсызь, а чарькодьсызь. Тевест арась паряк. Мейс мон истя арсян? Вана понгсь аумок сельме икелев пшкадема вейке од ломанень, мон а карман лемень ёвтамо, теньсэ смустесь арась. Ломанентень максть ёвтамс эрзякс таго мезе. Тень эряви анокстамс. Аволь ёвтамга ансяк, арсемга, а кияк а чарькоди. Ловныть, кунсолыть ломантне. Ней вана те видеонть лангсо раксить эрьва кува: Телеграмга, Контактка, Одноклассникка. Чарькодевемесь раксить. Ловносынек те пшкадеманть, вансынек, кода сон сёрмадозь, кода ёвтазь. Минь путынек сонзэ, монень путызь сонзэ конёвс, а ушодома. Шумбрачи, вечкевикс ялгат, монь ули покш мелем невтемс Россиянь президентэнь кочкамотнесэ эсь прянть кода ваныця. Пек стака чарькодемс, ну, монень пек стака чарькодемс ульнесь. Ансяк чарькодемс. Сонзэ ули мелезэ улемс ваныцякс кочкамотнесэ. Истя. Секс, мекс зярдо ломанесь ваны, сон эсь сельмсэ неи, кода ютыть весе кочкамотне, ушодксто саезь педе пес. Секс, мекс зярдо ломанесь ваны, сон эсь сельмсэ. Вана те секс мексэсь минек келенть изни. Мезе секс мекс, косто саезь? Кода ёвтамс лиякс, секс мекс зярдо ломанесь ваны, сон эсь сельмсэ неи, кода ютыть весе кочкамотне, ушодксто саезь педе пес. Шождасто. Зярдо ломанесь эсь сельмсэ неи, кода ютыть весе кочкамотне, ушодксто саезь седе пес, ну, а ёвтай монень, тосо смустесь кода а кундави. Секс мекс зярдо ломанесь ваны, сон эсь сельмсэ неи, кода. Ага. Чарькодинь, мезе арсесь ёвтамо ломанесь. Зярдо зярдо ломанесь эсь сельмсэ неи, кода ютыть весе кочкамотне, ушодксто саезь педе пес, а, те пелезэ, те пелезэ сон явозь. Зярдо ломанесь ваны эсь сельмсэнзэ, сестэ, мезе сестэ, мон а содан. Седе тов мезе сёрмадомась? Монь эзь чарькоде, монень эзь чарькодеве, мезе арсесь ёвтамо те од ломанесь. Седе тов. Ды мон арсян минек масторсо кочкамотне сехте видеть, секс мекс эрьва ваныцясь сон неи, кода юты кочкамонь тевесь, ды тейни эрьва кодат тешкст соцсеттнесэ, интернетэнь лия эрьва кодат ёнкстнэсэ. Теньгак стака чарькодемс. Чарькодеви истя. Эрьва ваныцясь неи, кода ютыть юты кочкамонь тевесь, тейни эрьва кодат тешкст соцсеттнесэ, интернетэнь лия эрьва кода ёнкстнэсэ, секс минек масторсо кочкамотне сехте видеть. Вана истят. Сынь ванстыцятне ваныть, сёрмадыть, тень кисэ секс кочкамотне сехте видеть. Седе тов сёрмады. Сёрмады. Арсян эрьва ломаненть эряви невть, эрьва ломанентень эряви невтемс эсь мельсэ арсеманзо не кочкамотнень эйсэ, ды максомс вайгеленть тень кисэ, ды седеяк вадрясто ды парсте кочкамс минек парочинть, валдочинть ды нама сыця шкань Россиянь президентэнть. Нолдынк чумом. Истя, а эряви, эряви анокстамс таго мезе, чарькодемга весе, мезе тон арсят ёвтамо. Зярдо весе чарькодеви, нама, мезе арсесь ломанесь ёвтамо. Ансяк тень туртов эряви вана сёрмадынек минь, ванынек, арсинек, а тень эряви чарькодемс, зярдо сон корты. Мезе сон арсесь ёвтамо, минь сёрмадынек. Шумбрачи вечкевикс ялгат, ули покш мелем улемс Россиянь президентэнть кочкамотнесэ ваныцякс, ванстыцякс. Неемга эсь сельмсэ, кода ютыть кочкамотне педе пес. Эрьва ваныцясь неи кочкамотнень ютамонь ютамонть, сёрмады теде интернетэнь соцсеттнесэ, лия таркава, секс минек масторсо кочкамотне сехте видеть. Тердян эрьва ломаненть кочкамотнесэ эсь мелень топавтомас, арсесь президентэнть кочкамсто эсь валдочиденть, эсь вадрячиденть. Мон а мерян те сехте видестэ ёвтазь. Ансяк те а монь ансяк мелесь, минь невтинек лия ломантнеяк. Тесэ чарькодеви мезде кортамось, теде башка, ванодо, васенце ёвтамосонть 93 валт. Минек ёвтамосонть 92 валт. Эрзянь келесь сон лаконикань, сон домка, лиясто эрьва валсонть кавто-колмо рузонь валт ютавтовить. Эно, мезекс минь тень ловнынек? Те ансяк пшкадема. Вот течи минек улить ломанть, морыцят, ломанть, конат кирдивенть вакссо такосо, ломанть, конат телевидениясонть тосо важодить, радиотнесэ важодить. Энялдома, сёрмадодо истя, чарькодемга ломантне мезде тынь кортатадо. Тень пингстэ мон аволь авторитет, мон аволь лингвист, аволь филолог, мон, мон инженер. Мон арсян, минь ютавтынек аволь видестэ, ансяк минь снартнинек теемс чарькодевицякс те сёрмадовксонть. Энялдтано, ялгат, косо а улиде уле, важодиде эсь раськенть лангс, важодиде эсь кортамонть лангс, вейсэ ванстатано эсь кортамонть, эрзянь келенть. Сестэ минек весе ули вадрясто. Кие президентэкс а ули уле. Ней, кода алтынек, минь ловнотано А синдевиця раське сёрмадовксонть нилеце пельксэнть, конань лемезэ Романовт, Кобылов, Кошкинт. Ловнозь пелькстнэсэ, ловнозь пелькстнэстэ минь содатано Михаил Федорович Романов, васенце царесь, кода ёвтнить, конась ульнесь кочказь, конась кочказель 1630 иестэнть, се шкатнестэ фамилият, кода течи арасельть. Вана кода ульнесь покштянть фамилиязо, истя карми тетянть фамилиязо, истя карми цёраканть и толгак. Истя арасель. Ульнесь истя тетя лемсэ Михаил Афанасьев, Иван Петров. Вана сестэ, вана те Михаил Федорович, Федоровиченть ульнесть кавто покштянзо. Вейкесь ульнесь Кобыла фамилиязо, омбоценть ульнесь Кошкин фамилиязо. Ансяк царентень истямо фамилиясь, кода-бути аволь комильфо, кода мерить французтнэ. Секс муевсь тосо покштя, конанть лемезэ ульнесь Роман. И тестэ тусь Михаил Федорович Романов. И мельганзояк те фамилиясь сыргась, мельганзо мольсь. Секс Петр Первоенть те Романов ульнесь, и Николай Второй теяк ульнесь Романов. Ансяк ламот лемдить сынст, кода меремс, коень кувалт, закононь кувалт Кобыло Кошкинекс. Те аламодо истямо скепсис, кода нолдынь чумом, аламодо сарказм марто. Эно, ловнотано. 16 кемнилеце иестэ, ацамковонь 24 чистэнть ульнесь яволявтозь. Ивашка Маринкань цёранзо марто кежей тевест кисэ маштозь прядозь. Маринка Московсо эсь ормадонть олячиде мелявтомадонть кулось. Маринань цёракантень ульнесть 3 иеть. Ну, чарькодеде, сеть шкатнестэ те комментарий, чарькодеде, 3 иесэ эйкакшонть пувизь, понгавтызь ортатнень лангс, мештезэнзэ сюлмасть лаз панкске, косо ульнесь сёрмадозь, кежей тевень кисэ. Вана истямо, истя ушодызе Романовонь династиясь эсь царень тевень ветямонть. Смутань шкатнестэ Московонтень кавсть максозель шанс туемс верьсэ валозь кистэнзэ, конань московонсетне те шкас лемдить особой башка кикс, тынь марсиде, особый путь у России. Ульнесь шанс полавтомс весементь. Васенцеде, зярдо престолонтень озавтозель Борис Годунов, нолдынк чумом, Борис Годуновонь цёразо, Федор лемезэ ульнесь, конадонть сеть шкатнестэ сёрмадокшность. Эйсэнзэ вейсэндязельть тетянзо превтне, аванзо чевте седеензэ марто. Кемготово иестэнзэ сон кенярдовтсь вельможатнень превей кортамосонзо, домка содамочисэнзэ. Сон ульнесь Москов масторонть туртов васенце ломанекс, кона кастозель, трязель Европань тонавтома койсэ-лувсо. Истямо ульнесь Борис Годуновонь цёразо, Фёдор. Ансяк истят ломантне Московсо зярдояк эзть а вечкезельть. Кодамо ульнесь омбоце шансось? Те вана смутань шкастонть, конадонть минь ловнынек икеле пелькссэнть. Омбоцекс ульнесь Владислав Нилете Жигимонтович истямо ульнесь, царекс яволявтомась. Сон ульнесь кочказь царекс, яволявтозь, ансяк пезэнзэ тевест эзизь прядо, эзизь топавто. Истя лиссь. Седе тов те ломанесь теевсь Литвань Русь масторонь ине князекс. То есть великий князь литовский русский, мейле сон ульнесь. Литвань Русь масторонь ине князесь эзь туе мельс Московонь а чарькодевиця ойментень. Ну, загадочная русская душа не приняла такого царя. Эно, 1690 иестэ поляконь полонсто велявтсь Михаил царенть тетязо Феодор. Кавто таргонь ютазь, сонзэ кочкизь весе Москов масторонть, кода Русентькак, патриархокс. Прявт ломанькс. Тевензэ коряс сон теевсь масторсонть омбоце прявтокс, ве сэрьсэ Михаил царенть марто. Те сон ушодызе Московонь кирдий политиканть чивалгома ёнов мастортнэде. Кода сёрмады те ютавтозь. Сехте оказиянь, сехте кажом ломантне, еретиктнень ютксо те латынень папанть кунсолыцятне. Нолдынк чумом, истя ютавтови римень папась, римский папа, лияс кода ютавты. Конат неть кезэрень шкань эллинтнэнь, жидтнэнь, агарянтнэнь, еретиктнень весе коест эсь кемемас саизь. Се шкатнестэяк Московонтень а вечкевсь весе, мезе моли перькаст. Сехте пек, мезе моли неть Европань мастортнэсэ, косо тия-тува ульнесть та-кодат витькст демократиянь ушодовкшность. Азаргадозь Московонь поптнэ ушодызь теде мейле, вана зярдо Михаилэнь тетянзо Фёдоронь кочкизь патриархокс, сон ушодызе неть весе лепщамотнень. Азаргадозь Московонь поптнэ ушодызь лютой христианизациянть. 1639 иень умарьковонь 29 чистэ Чукал веленть маласо ютавтовиця раськень озксонть лангс каявсть Московонь ушманвийтне. Ламонь чавнызь-маштызь, ямпидемань соргавкстнэнь лазнызь-порксызь, иневанькс кереметень мельте чувтотнес, чувто, иневанькс кереметнень, кереметенть мельте чувто пес керизь. Течи ламот содыть, косо ютавтови раськень озксось. Те Чукал веле, Селища велень ютксо. Тосо тако-ли ульнесь кереметь. Те вана пандось, конатань ки ульнесь, некшнизе, сон ульнесь тумо вирь ютксо, лемезэ ульнесь Кереметь, ознома тарка. Вана сестэ неть азаргадозь Московонь ушман вийтнесэ аволь ансяк чавность, аволь ансяк чавность ломантнень кемемань кисэ, сынь, сынь янгизь весень, керизь, керизь вирентькак. Истят тевтнеде оргодезь, ламо эрзят эрзятнеде сыргасть икеле туицятнень мельга, седе васов московонсетнень кедест ало. Те истямо ули историянь факт, минь теде кортынек. Эрьваксть, зярдо Московонть ёндо ушодовсть лепштямот, эрзятне оргодсть седе васов Московонть эйстэ. Ледстняви вана монень нельнята истямо Арзамас ало, те седе тов, карматано кортамо теде, чиновникесь весе сёрмады, зярдо сынек саемс дань, саемс каявкст эрзятнень пельде Арзамас ало, сынст эзизь муе тосо, сёрмадыть, сынь оргодсть татартнэде, а вана мейсэ кевкстемась, оргодсть татартнэде Казанень ёнов. Истя манчесть Московонь сестэ, истя манчить течияк. Царствась, кона течи ёвтакшныть царствась, кода течи ёвтакшныть, снартнесь стямо кумажа лангсто. Сеть шкатнеде мейле, зярдо царекс ульнесь Иоанн Грозный, течинь кельсэ эффективный менеджер. Сестэяк, те вана Иван Грознойде мейле ульнесь те смутась, зярдо кепсетемат ламо ульнесть, ломантнень вачодо кулсесть. Истямо ульнесь диктаторонь тевветямонь коесь, лув. Лувось. Кодамо арсема ломантнеде? Ломантнеде, ломантне диктаторонть туртов ансяк теке таго мезе ютавтовиця та-кодамо ули паро. Ярмакт, тосо, кода меремс рузокс, расходный материал, кода эрзякс ёвтамс, мон а содан. 1949 иестэ ульнесь кемекстазь Койлу истямо уложение 1649 иень. Уложение 1649 года. Тосо ульнесь ёвтазь, кода ней кармить законтнэ, кода важодить, тосо кода эри масторось. Эрзя раськенть эрямо, эрзя раськень эрямонть вадрялгавтомадо тосо арасель валгак. А ней вана кортамось моли Никондо, ламот содасызь эрзятнеде. 1692 иестэ патриархокс кочказель Никон. Эрзя Вельдеманова велестэ эрзя Никита Минов. Течи ламот эрзятнеде ловить сонзэ ломанекс, кона кандсь покш лезэ эрзянь раськентень. Мон маринь сеедьстэ, те арневтимек раськенть. А содан мезе ёвтамскак. Арсян, те а виде. Монь койсэ, те а виде. Сон эрзя раськенть визьксчамазо. Мейсь истя? Истя, кода Чапаевтне, Гундяевтнеяк. Покш ломань, а свал эрзятненень таго мезе лезэ канды. Минька Минов весе вийсэ натой аволь лездась кирдивиентень. Сон ульнесь покшокс эрзя раськенть рузыявтомасо, Христоснэнь кемемас совавтомасо, вардонь сивес эрзянь прятнень ёкставтомасо. Сон изнясь эсь раськенть, сонзэ ульнесь лия тёкшмелезэ, сон уредсь Московонтень. Ванставсть валонзо, ванставсть валонзо Никононь. Те манкуртось 1695 иестэ яволявтсь, валтнэ кадовсть интернетстэ, инялкомастонть сынь муевить. Мон рузан, ансяк вановксон коряс, кемеман коряс мон грекан. Вановксонзо кувалт сон руз, а кемеманзо кувалт сон грек. Тосо эрзянь теденть мезеяк эзь кадово. Сон эсь прянть эзь эрзякс эзь лово. Ломанесь, кона кадызе тиринь раськензэ, анок улеме кикс лиси, кикс улемась канды седе ламо лезэ. Исяк эрзя, течи мордвин, валске руз, валседе мейле кияк. Москов масторонь раськетнень эрямост беря кадовсь эрьва чи марто. Раськетнень кежтне кассть, те верь потесь анокстась сезевеме. Кода сон сезевсь, минь кортатано сыця таргочистэнть. Сыця таргочистэнть минь карматано ловномо статьянть сёрмадовксонть пельксэнзэ Эрзямасонь Жанна де Арк. Эрзямасонь Жанна де Арк. Мон ванса, мезе сёрмадыть лия аштеде, нолдынк чумом. Ванса мон лия ванан лия арсемашинасо, мезе сёрмадыть. Так. Ай, вай, вай, вай. Эрзя масторось, эрзянь мастор must be free. Ну, тянь кельсэ, ансяк минек арсить, мелькстыть вадрядонть, ламот кемить эрзя масторось, стявтови эрзятне кармить эрямо олячисэ. Кевкстемат теде башка арасельть, энялдан, кода свал, зярдо улить кодаткак кевкстемат, мезде кортамс сы таргочистэнть, мезде ули меленк марямс, сёрмадодо. Ютубсонть а свал неяви, кие, кие мезе сёрмады, тосо ули лемесь а путови. Сёрмадодо, ялгат, эряви вейсэ важодемс, лездадо вадрялгавтомс минек кортамотнень. Мон сультян, ёвтаса омботеде, колмотеде, нилетеде. Аволь специалистан. Мон зярдояк тень эзинь тее, ансяк ули покш мелем теемс таго мезе эрзянь тевсэнть, велявтомс эрзянь келенть, кадык аволь ваньксчинть, эрзянь келень мазычинть, эрзянь келесь минек пек мазый. Кортатано эрзякс. Учотано сы таргочинть, учотано инжеть минек таргочинь кортамотнес. Сюконян весенень, вастомазонк.